seen in my whole life. The skyline is jealous. I'm looking at you, how you shine. Dark wave. Break it down. Dark wave. Break it down. Dark wave. Diamonds eyes I've ever seen in my whole life. The skyline is jealous. I'm looking at you, how you shine. You got the most beautiful diamonds. เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่ากดเลยกดมันพี่ลกหลักอะไรเนี่ยกดมันDisclosure. โอ้มีส่วนไหลไม่ได้ผ่าน ฮัลโหลหัวไหล่อ้าวสวัสดีค่ะฉันแค่คือฟิวค่ะยากแค่ไหนก็ไม่หวันเพราะเรากินไก่ Dark wave. รอจริงๆสวัสดีหัวไหล่นั่นใคร Break it down. ฉันนี่ Dark wave. จักรจี้หูไหมสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีพุทธครับเซนพิเกลออปต้าสวัสดีครับมะละกอสเว่นปอปรานซุปเปอร์กิกขอบคุณที่สมัครสมาชิกครับสอบนะสอบคุณ พี่สวัสดีครับวอลด้วยนะครับพัสทรสวัสดีครับเอ็กก้าสวัสดีครับผมดิโอเนตเมดิตสวัสดีครับเนมสวัสดีครับผมก้าวมีใครพี่ดังสวัสดีครับสวัสดีน้องเบิร์ดคนสวยมาบ้านหลังตัวเองนัชชาแรกๆได้ยินน้ำยาสับปะรดเฮ้ย เปรี้ยวหวานๆนะไอซ์สวัสดีครับจะเข้าเกมกันมีข่าวแว่วๆว่าจะได้กินน้ำยาสับปะรด เน็กต่อสมาชิกครับขอบคุณมากครับรออยู่เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมชื่ออะไรแล้วนะ คิดถึงแค่เคอร์ฟิวโคโลฟิลเฉยเอาใหม่ได้เลยขอบคุณมากนิกน้องโกสวัสดีครับเราจะไปเป็นนักเวทต่อคือตอนกลางวันว่าจะมาสรุปก็คือไม่ตื่นไม่ตื่น อยากเล่นอะตอมิกฮาร์ทแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นปล่อยคนอื่นเขาเล่นไปก่อนหนูกำลังกินน้ำผักผลไม้ผสมสับปะรดอยู่พอดีอร่อยงานเสร็จแล้วตอนนี้ส่งงานแล้วมีเวลานั่งจุ่มจอเอาอะจุ่มจอนะ
การสวัสดีครับผมดูป่าแล้วดูพี่เอกเหมือนดูเรื่องไปแล้วอะ เออเหมือนมาดูสปอยล่วงหน้านะคืนนี้มีทำงานตอนตี 3สงสัยไม่ได้ดูแน่ๆเลยอ้าวเข้ากะดึกนะไม่ใช่กะดึกเลยนะกะเช้ามืดมันน้ำยาสับปะรดอรนี้สวัสดีครับผมขออนุญาตนะฮะเห็นจอมอบเสียงมันช็อตๆเหมือนคอมค้างอยู่ปะอุ้ยยาแกนโดน้องนิกขอบคุณ10กิฟต์เมมเบอร์ครับผมฉีกไม่มีซาวด์เอฟเฟกต์ ฉีกขอบคุณมากครับ10กล่องครับฉีกเป่าตังเหรอช่วงนี้ เป่าตังแห้งอะ เสียงไม่ช็อตแล้วโอเคย้อนไปดูแล้วมันแบบตอนเปลี่ยนจอแล้วมันชอบเสียงช็อตเหมือนคอมค้างอะเร็วสวัสดีครับผมไปเควสหลักก่อนดีกว่าผมว่าเควสนี้น่าสนใจอยู่ไหนวะอาจารย์ศาสตราจารย์ อยากขี่ไม้กวาดบ้างซื้อดิซื้อเนี่ยเต้ยเล่นอยู่นะเต้ยเต้ยหญิงติดฮอกวอตส์ทั้งวันเลยคนเนี้ยถ้าหนูเล่นหนูว่าหนูกดเป็นภาษารัวๆเลย แต่สับมันยากนะเกมนี้สับยากอยู่ผมสั่งกะเพรากรอบไข่เยี่ยวม้ามาแต่กะเพราไม่กรอบทำไงดี มีเตาอบปะล่ะเตาอบปะ มันทำให้กรอบได้ไหมซื้อแล้วมีสตรีมอยู่พี่ไม่ติดตามเสียใจเฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้เราหายพี่ไม่ทันได้ไปเช็คเลยตอนสิวันขอบคุณที่สมัครสมาชิกครับแอะอยู่ไกลจังวะแรปโซดี้สวัสดีครับผมกลับมา YouTube บ้างแล้วกลับมา YouTube เหรอแน่ใจเลยใช่ไหม ลองดูแล้วแต่สับยากจริงส่วนใหญ่เป็น English แถมภาษาเก่ามันเป็นไอ้นี่มันเป็น British เป็นภาษา British แบบอังกฤษแท้เล่นจอยเพลินกว่าไหมเล่นจอยก็สนุกดีนะแต่เมาส์ก็น่าจะสนุกอีกแบบหนึ่งว่า Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins Peter are searching for Pan, another repository, ภาษา like คุณ the ดี one we ใช่ saw at Rookwood Castle. ก็ไม่เก่าขนาดนั้นภาษา I อังกฤษเนี่ย discovered that they're วิ building เชอร์ยังยาก massive กว่า drills to วิ help เชอร์ in มันเป็น their ภาษา search. โบราณ Professor Fitzgerald seemed very concerned. อันนี้มันเป็นแบบ British Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. British กับภาษาอังกฤษแบบอเมริกันจะไม่เหมือนกัน He knew Miriam? ต่างกัน They นิด encountered หน่อย each other at Rookwood Castle. อันหนึ่งเหมือนภาษาไทยกับภาษาลาว That's where she found the container with the เหรอวะ portkey. He liked her so much that ภา he ษาไทย let กับ her ภาษา live เหนือ with แล้ว it, กันจะได้ despite เห็น the ภาพ orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. อัปนายสวัสดี I ครั want บ to ผ hear ม more of this. And in ไม fact, มิน I'd สวัสดี like ครั to บ speak with Lodgok หนุ่มกิฟฟินดอ directly. ร์วะ But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get Suki past the Makin. stone gargoyle. The headmaster's Oh. house elf will know ดี it. ได้กิน I ข้าว don't know the headmaster's house elf.
Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll เฮ้ย look สุ and กิน sound น้ำดำ like โอ้โห Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? อยากกิน And นะ take ages คิด to ถึงตี brew. น้อยเลยว่ะ It does. So how do you Sponsor already เข้า have ได้นะครับ Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never ไม่ขออะไร knows มาก when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be ขอโควต้า prepared กินทุก for เดือน anything พอใจแล้ว after my เดือน fruitless ละ trip เดือน to ละครั้ง the ก็ยังดี ministry on his behalf. Now, time is of the สวัสดีครับ essence. Drink up and I shall explain more. ดูสเปรย์แล้วเหมือนจานแดงเป็นเจ้าของโรงเรียนไปแล้ว นี่ไงสับปะรดเดี๋ยวจานไปได้เส้นผมมาจากไหนอะ How do you feel? อุ้ย Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. มีเลย I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a ดูคนตัวเอก liaison เลย from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now Nah. to find the headmaster's house elf. เป็นจานแบ็คไปแล้ว เคยฟังอังกฤษอิงที่เป็นคนต่างประเทศมาเขาบอกมี2แบบในประเทศ คือ British ผู้ดีเก่ากับแบบอิงโลคอลหนูจำไม่ได้ว่าใช้คำถูกไหมประมาณว่าอิงแบบทั่วไปมันจะมีภาษากลางเหมือนบ้านเราอะแหละ แล้วก็มีภาษาถิ่น เหมือนกันอังกฤษอะจะมีภาษาถิ่นด้วย ภาษาถิ่นนี่ฟังยากกว่าภาษาโลคอลอีก ทางไหนนะ บันไดอยู่ไหนนะ อยู่นี่ เอ้ย Do หล you บดิ have a moment, Professor? เอาแล้ว Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. probably best not to discuss it here, sir. เอาไงดีวะ งั้นบอกเล I ย assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop Ni- it ni- by your sawadee office when krab. it's convenient. เวทโซ Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to เราต้อง determine พยายาม which พูดให้เหมือนด้วยนะ our unenviable task. Greetings. I mean, out of my way, children. เอาให้พ้นทาง Has นะ anyone นักเรียน seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. What could the headmaster want? ตลกดีว่ะปอมเป็นอาจารย์ใหญ่ ขวัญสวัสดีครับ I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move เออ aside. ไม่มีเวลามาคุยด้วยนะ What could he want? เฮ้ยคอมมิวนิสต์ว่าไง Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuba pus Bad makes tuba. a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt.
If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. ทำไมเราโลกน้องเบิร์นอย่าโลกเลย Professor, a word? อุ้ย Professor Black? โดนเรียกเรื่อยๆเลย It is not too เรีย late กอายุ to สวัสดีครับ reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. เอาดิ Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. ก็ไม่ได้รู้เรื่องนะ แต่ก็คือรู้ว่าประชดประชันกันอยู่ What did we do to deserve him as a headmaster? Chewing with your mouth open? Where are your manners? ระวังปากไว้ได้นะ มารยาทมีไหม My siblings and I have all... โอ้ย Not about anything I've been doing. เรซิด้า Miss Broom. น้ำยาจะหมดนิดก่อนไหมเนี่ย Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one Siya that kanina makes me pa. disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new no. fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. แปะ In แปะ fact, เย they ล help หน่อย me ก็น่า with จะเหมือน my, นะ heavy รอหนวด books. ยาวแป๊บหนึ่ง Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Something seems a little off with the headmaster. เฮ้ยคิดไปเองไม่มีอะไรผิดปกติหรอก When I witness what passes for magic in these halls, I Oh. A word, please. Hello, Professor Black. Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? เดี๋ยว Since I ได้ have ยิน you เสียง here, ปะ I wonder if I might มันตีกันอยู่ speak with you about Professor Fig. Oh. Very well. I've decided to give him a bit more leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. จัดกระจายไปหมดพาสเวิร์ดรหัสเข้าห้องเหรอ What a wonderful job Scrope is doing. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh,
But Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. อ๋อหายแล้วปูนแบ็กเหรอ It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Ahem. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be เล่นบท forthwith อาจารย์ใหญ่ decorated in the noble banners of Gryffindor. ขี้โกงขี้โกงมากโอ้เลอรัว Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. โอเคผ่านเควสแล้วแก๊สเยอะเนาะน้ำยาสับปะรด The final broom up ใครเลี้ยงกบ even I expected. Stop by Spintwitches when you can. เสร็จแล้วเหรออัปเกรดเสร็จแล้วเหรอมีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ยมี1,900น่าจะไม่พอเลยเดี๋ยวว่างแล้วไปนะโอ้ยขึ้นไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่เรายังไม่เคยเข้าไปเลยนี่หว่าห้องศาสตราจารย์ใหญ่ Head Master ศาสตราจารย์ทางนี้ไปห้องนั้นเหรอเนี่ยได้ไหมเนี่ยได้โอ้ทางวกวนมากอุ้ยเปิดก่อนแป๊บนึงฮัลโหลฮัมมูล่ะมาด่าปนก่อน ปนเงินห้องใครวะเนี่ย Revelio. Revelio เ
เฮ้ยประตูตรงนี้ด้วยเฮ้ยคนให้หมด ห้องนอนอุ้ยมีกระดาษตรงนี้ก็ไม่รู้ถึงศาสตราจารย์นะเอแคปพิลาวันสวัสดีครับอ๋อนี่ไง That's where I need to speak the password. Toujours pure. Toujours pure. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Revelio. ว้าวหมวกคัดสรรมอง ว้าวองศาสตราจารย์ใหญ่ไม่ได้เข้ามาเลยได้เข้าครั้งแรกจึ๊งอุ้ยเปิดจากด้านนอก It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? กินก่อน Revelio. มีอะไรกันวะในห้องไหนมันศาสตราจารย์ผมอยาก ค้นให้ทั่วก่อนนะครับ แบบว่าอุ๊ยระดับเลเวล3อ๋อนี่ทางขึ้นน่าจะยังไปไม่ได้แหละง่ำอาจารย์ดับเบิลดอร์ไม่อยู่ยังไม่เกิด โอ้ยผมเบี้ยวมอสลีฟสวัสดีครับ Where am I? เฮ้ย Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. เฮ้ย You must move swiftly and cautiously. Use the tools Lord you Henry. encounter to find me. โลกแห่งหนังสือ The first you will need is a cloak. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. โอ้ นึกว่ายังเล่นตัวละครป่าเบิร์ดเวอร์ชันมีหนวดอยู่ อันนั้นศาสตราจารย์ใหญ่เรากินน้ำยาสับปะรดปลอมตัวอยู่ต้องอย่าให้มันเห็นล่ะโอ้ my god ไม่ดูน่ากลัวจังตกใจ I'd be free by now. โอ้
This is my chance. I'm coming, Neve. ไม่เห็นไม่เห็น I need to time this just right. ไงมาดาโอ้โห I see a staircase straight ahead. ไงวะไปเลยไปเลยไม่อยู่ไม่อยู่ภาพโลกภาพวาดแบบนี้เท่กว่าเอเดนดาร์สุด เรนเดลอ๋อเรนเดลหรือว่าเราบุกลุกมา A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Ooh. ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง They're gone for now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. ไม่อยู่หันไปหมุนไปไม่อยู่เดินได้ไหมเนี่ยเดินได้Nothing this way. More danger. Oh my. I need to turn back. There's no getting past them that way. Oh. Ôi. That doorway looks like the only safe way forward. เกือบแล้วเมื่อกี้ No way but forward, I suppose. เกือบตัวแย่ไปไงวะไม่เห็นหรอกไม่เห็นไปไงไม่ให้โดนจับได้วะ Now's my chance. ซื้อโอเคทันตอนนี้อยู่ในโลกหนังสือครับแมป That's the way forward. ถ้าคุมร่องหนปะเนี่ย Can this be? I think I'm invisible. ชัดเลยนี้เขาก็ไม่เห็นเรา They can't see me at all. I can get closer to them. สบายแล้ว สบายแล้วมีผ้าคลุมร่องหน This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve?
ซึม You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. กายสิทธิ์เอลเดอร์ใช่เลยอันนี้มันเครื่องรางยมทูต I've never felt such power. Depulso! Revelio. ไปทางไหนวะ Bombarda. ว้าว บอกรอบนี้ล่องหนไม่ได้แล้วนะมีแต่ไม้กายสิทธิ์แสดงว่าให้สู้เลยจริงด้วย ว่าสิศิลานักปราชญ์อีกอันเป็นศิลาอาถรรพ์ปะไอที่เป็นหินน่ะขอกลับบ้านได้ไหม Defender. Descendo. Depulso. ล็อกไม่ทัน Defender. Stupefy. Depulso. โอ้ Depulso. Bombarda. Defender. Depulso. Bombarda. Defender. Bombarda. โอ้ยตายเลย อย่าหมด ไม่ได้กลับไปทำยาได้ลืมเลยเลยไหวอยู่ Descendo. Bombarda. Protego. โอ้ Stupefy. Bombarda. Bombarda. Stupefy. โอ้ย Descendo. โอ้หมาเวนโอ้โอ้ ไม่ได้เอายามาเฮ้ยสนุกแหละเอา Descendo. Depulso. Protego. Stupefy. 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 ต่อยเข้ามาเรื่อย
รื่อยๆมาโอ้เฮ้ยกดบล็อกโอ้ยเฮ้ยป้าบอโหดจัดมันนะไม่ใช่เราปึ๊บโอ้บอสปะเนี่ยโอ้จ้าจะเล็งตัวใหญ่ไปโดนตัวเล็กกูเวนปั๊มเขาให้เฮ้ยจุ่มโอ้หลบไม่ได้ฟึบบอมเขาให้โอ้ยหลบไปพ้น
อุ้ยตื่นเต้นมาอีกแล้วเหรอโอ้ยสองตัวโอ้โหยากว่ะยากจัดเลยอันนี้เริ่มตรงไหนเนี่ยจะบอกนะว่าโอ้โห my god โอ้เดี๋ยวมันมียาตรงนี้ก็มันไม่ให้ใช้ยาเพิ่มพลังอะไรเลยเว้ยคือไม่ให้ใช้เลยอ่ะโชว์นี่เป็นปัญหาโคตรเวทต้องพึ่งอันนี้หน่อยเคลียร์โอ้ยโอ้ตาลายวะอะไรมากไหว14ก็เจอมาแล้ว10ก็ไม่หวั่นแต่ว่า3 ขวดนี่แม่อยากได้กะอยากได้อีก อยากได้ยาอีกมันขาวดำอยู่ในโลกหนังสือครับโคตรอึดเลยโถโอ้ยผมไปทาน
Bombarder. Depulsor. Defender. Bombarder. อุ้ยดังเอือก Defender. Bombarder. Defender. Bombarder. โอ้ยโคตรทีเผลอโอ้โหหมดแล้วนะยา Defender. Bombarder. Defender. Depulsor. Defender. Bombarder. Potato. Stupefy. ไฟ Defender. Stupefy. Bombarder. เฮ้ยชิบจะตีก็ไม่ตีมาอีกอุ้ยเวรและ Bombarder. Bombarder. โอ้ Bombarder. Defender. Stupefy. Bombarder. อุ้ยนี่มันเขี้ยวเหลือเกิน Bombarder. โอ้ยโอ้รอบเดียวก็เหนื่อยแหละมึงเอามา2 รอบเลยนะเล่นฮาร์ดด้วย อย่างห้าวมองยากก็เป็นขาวดำอย่างนี้ด้วยมองโคตรยากเลยมันยืนกระจายกันเคลียร์ตัวยิบย่อยก่อนแล้วกันนะเฮ้ยโดนแบบเดดแชโดว์โอ้ my god Defender. Descender. โอ้เอ็มนั่นลิงเลยครับโอ้ยากจังวะยาเอามาน้อยด้วยโอ้แม่งลืมทำยามาเลยแล้วมันให้ใช้เวทแค่นี้ไปมันล็อกมาเลยว่ามีแค่4 อันเนี้ย
เจ้าล็อกมาเลยนะเอาตัวใหญ่กัน Bombarder. Stupid one. Defender. Stupid one. Depulsor. ดูสิผมเป็นสีแดงแล้วมันบอกไม่ได้เลยโอ้โห Defender. โอ้ยยา Defender. มองก็ยากโอ้ยเกินเอาตัวไหนก่อนวะทำไมโทรก็เกิด2 ตัวเลยเว้ย Defender. Stupid one. Defender. Stupid one. Stupid one. Depulsor. Defender. Bombarder. Depulsor. Descender. Bombarder. Defender. อุ้ยทำไมมันลดเยอะจัง Potato. Stupid one. Bombarder. Defender. ปั้มเขาให้ Bombarder. โอ้ผมหมาก่อนหมาก่อนหมาไม่เอา Bombarder. Defender. โอ้ยเชี่ย Potato. Bombarder. Stupid one. Depulsor. Defender. เฮ้ยกดไม่ทันหายแล้วยาหมดแล้วโอ้ยมทูตแดกหัวเราเลย ไอ้โคตรยากเลยยากจังวะเอาเลยไม่ได้เอายามามึงเอ้ยลืมไม่ใช่ห้าวหรอกลืมกลับไปก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้จะยี่มันเขี้ยวว่ะเล่นโหมดอะไรเนี่ยโหมดฮาร์ดแต่แล้วขอลองก่อน โอ้ Bombarder. Defender. Bombarder. Stupid one. Depulsor. Bombarder. Potato.
โอ้โอ้ my god ทำไงดีวะออกจากเฟสได้ไหมวะเนี่ยแบนดอนเดี๋ยวกลับมาได้ไหมไม่ไหววะยาไม่พอมียาแค่3 ขวดตัวเล็กแม่งก็เสกมาเรื่อยๆเลยแบบเสกมาไม่หยุดนี่ผมต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นไหมเนี่ยชัวร์เสียเวลาโอ้ย Big things. You should be proud of all the potions you've brewed.อยากอย่าไม่มีอย่าแบบมันไม่ลืมเติมไงตอนไปอะต้องทำใหม่แน่เลยกลัวเลยร้อยสวัสดีครับหมดแล้วไม่พอแล้วเหมือนน่าจะให้ใส่ตัวเลขไปเลย วันจันทร์ฝดไฟขอบคุณ50 บาทครับฝดไฟนะขี้เกียจมากห้องอาจารย์ใหญ่ก็ดูดิ ผลกรรมนัวโปเต้เมื่อวานยามีเกลือนเลย เขาเปล่านัวนะใครนัว
ไกลกว่าเดิมเป็นว่าเนี่ยเกลียดสเตลใหม่ว่ะแม่ง7 ขวดบวกอีก20 ขวดได้แหละYou can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. ตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้ว เป็นแค่นักเรียนทำไมต้องมาเจอเรื่องโหดร้ายขนาดนี้นะ The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. เราไม่ต้องไขอะไรใหม่ใช่ไหมโอเค It's good to see you. I suspect. Has this been under the headmaster's nose all this time? That must be the pedestal. นี่ไงทำใหม่หมด ได้ยังไม่ได้Where am I? มาอีกรอบครับ Fitzgerald, can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. ร้อยสวัสดีครับ Shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they ย้อน seem. เควสเด็กชื่อมาสาย You must move swiftly. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. คลิปเคยดูแล้วไม่อยู่ I should have run when I could. Best move while I can. He must be here somewhere. I need to time this just right. เป็นไงเซียนเลยมารอบ2เซียนเลย I see. A staircase straight ahead. Death. ยมทูต Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there.
This is my chance. Come and leave. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. หัน Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. Closed tight. No way. That doorway looks like the only safe way forward. เราไปก่อนตัวละครพูดอีก Now's my chance. That's the way forward. คุมล่องหน I think I'm invisible. They can't see me at all. I can get closer to them. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. ใครจะสิทธิ์เอลเดอร์มาอีกรอบ The wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Load ฉากอยู่ I've never felt such power. Bombarda. Hi ก็อยากรู้ว่ามียาซ่อนไหมวะ Revelio. มียาไหมนี่ไงมียาซ่อนเก็บมาก่อนนี่ก็มีห้องสอนสวัสดีครับ Descendo. Defendo. มียาใช่มียา Descendo.
โอ้ย Bombarder, Descender. Defender. Depulsor. Depulsor. Defender. Bombarder. Defender. โอ้ย เกินโอ้ย โอ้ยหมาเวน Defender. Bombarder. Descender. Defender. Descender. Bombarder. เอาล่ะตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละมีอีกไหมเอ้ยตรงนี้มีอีกไหมขออีกได้ไหม หิวอะหิวกระหายโอ้เอาจริงรอบนี้เอาจริง Bombarder. Stupefy. Bombarder. Defender. Defender. Bombarder. Defender. Potato. Stupefy. Defender. Bombarder. Depulsor. Defender. Bombarder. Bum. Bombarder. What? Defender. Potato. Stupefy. Bombarder. Depulsor. เฮ้ย Defender. Bombarder. บัม Bombarder. โอ้ย โอ้ยชิ Defender. มืดอะ Defender. บัมโคตรแตกฆ่าเรื่อยๆยังไงก็ไม่รู้ Bombarder. Potato. Stupefy. Bombarder. โอ้ยจะเป็นหลบทันได้ไงวะนะ Defender. Bombarder. Defender. โอ้ตายซะ Bombarder. Potato. Stupefy.
Defender. Bombarder. ปั๊ม Defender. Bombarder. Defender. Bombarder. Protego. ปั๊มโอ้โห40,000ตะกี้ Bombarder. Defender. Descender. ไปเอาว่ะดีขึ้นดีขึ้นมียาเยอะอะสบาย ยาไม่เกลื่อนได้อะไรรอบนี้เครื่องรางยมทูต The simple stone. This must be for me. นี่ไงหินศิลา You're เรีย far ก from หิน finished. ชุบวิญญาณ Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. I can't believe she's dead. Dear sweet Neve. Neve! May her memory be a treasure to us forever. อ๋อนี่นีฟ You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. But there's no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. อันนี้จะจบเลยไหมนี่ ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าจะจบยังแต่น่าจะใกล้แล้วมั้งไปถึงเควสหลักอะนะถ้าไม่ติดแวะก็น่าจะจบมั้ง การ์ดจอเสื่อมนะไม่ใช่มันเป็น Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? แปะเยอะๆพา Percival แชทชม needn't วิว worry about the strands ลุง of เต้สวัสดี emotion ครับ or the traces that this magic leaves. I found a way to contain สตรีม all of it. บอกนะเดี๋ยวไปอยู่ด้วยเฮ้ย Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect Nato, any of we're this may king. have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do.
everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Em สวัสดีครับได้เรื่องแล้วครับศาสตราจารย์ Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. ใช่นางดึงความเจ็บป It วด seems เหมือน we ดึ have ง no แพสซีฟ choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Hollow Hero อีเวนต์มันขึ้นเมื่อกี้ Find Professor Fitzgerald อ๋อยังไม่จบเควสสินะอ๋อเสร็จแล้วนี่ต้องคุยกับใครอีกไหมในเนี้ยโหลครับอาจารย์ปากกาผมต้องคุยกับคุณไหมไปหาน้องป๊อปปี้ดีกว่าป๊อปปี้
สวัสดีครับ I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search. หายงอนแล้วเซบาสเตียน เซบาสเตียนหายงอนแล้วเหรอเหมือนนางชอบความเจ็บปวดเลยดึงซีดมาเล่นหรือเปล่า จีบหญิงใช่อุ๊ยอาจารย์วิสลีย์ก็ส่งจดหมายมาป๊อปปี้ I can do this. I can do this. They will want to help. ที่มาแล้ว Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, เราต้องนัด so คุยกับ it's จัน less ท of อ a นี่หว่าใช่ meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. Speaking of secrets, I do want to tell you why Victor Rookwood's after me. He's working with Ranrock, and Ranrock's after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig's asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps explain a bit about what we saw back at Horntail Hall. Of course, I'll guard your secret as if it were my own. Even the centaurs won't know. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fine. That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcrot as soon as you can. โอ้เซนทอร์แล้วเสียงเซบาสเตียนแทรกมาส่งจดหมายมาเหรอ What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care! From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone.
Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. 080237สวัสดีครับอีก4ตัวคืออะไร I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with snidgets? And why was he so certain about where we could find one? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. ที่ไม่ได้ทำจากสับปะรดครับผม I'll let you know what I find. รอเควสเด้งอีกใช่ไหมเนี่ยอุ้ยอ๋อโอเคของที่นัดพบเอาใครก่อนดีวะเอาเซบาสเตียนก่อนแล้วกันนะคันหัวมึงไงดีป๊อปปี้Seems a pleasant enough little place. เกมนี้เหมือนจะมีทั้งจีบสาวจีบหนุ่มแต่ละคนพร้อมใจส่งจดหมายมากๆเซบาสเตียนมันจีบเราปะวะ Revelio. ได้เลยผมมาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับบริสุทธิ์ใจอย่างสุดซึ้งไปแล้วแนว3จบแล้วใช่ Sebastian, a lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Feldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? นายทำอะไร Sebastian, don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I appreciate you setting our earlier discussion aside for now. Of course. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. อะไรแปลกๆจากเซบาสเตียนได้ไหมผมว่าตอนนี้มันเริ่มร้อนรนแปลกๆใช่ So we have to get Anne to the catacomb and then conduct a sacrifice. Seems risky. It'll be worth the risk. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. แต่ว่าเข้าใจได้ที่มองกับบินเป็นศัตรูคือมันมีป Let ม me handle Ominous this time. As for my ปม uncle, มาก่อนหน้านี้ he's not an Auror anymore.
What he doesn't know, well, won't hurt us. Do you think your uncle would tell anyone at the ministry about all of this if he found out? If he found out, I doubt he'd go to the ministry. He didn't part ways with them well, from what I understand. He won't say, but I believe his strong aversion to dark magic has something to do with his time there. Anne thinks he once decided to fight fire with fire, so to speak, and resorted to using an unforgivable curse in a fight against dark wizards. At least that's what she thought she heard. When he realized what his job had led him to become, he left rather abruptly. So, I'm not sure he'd go to the ministry to เจ report on his own เจโซ family นิน using เดี๋ยวมา dark ย้อนหลัง magic ครับ now. ตาจะปิดแล้ว ได้เลยครับ ขอบคุณ69 บาทด้วยนะครับ ขอบคุณซุปเปอร์แชท Good ครับ luck with Ominous. Until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. See you soon. ตอนนี้เริ่มไม่อยากให้เซบาสเตียนทำอะไรแล้วเนี่ยอยากให้แบบมึงอยู่เฉยๆดิ พอมีอะไรขึ้นมานี่มันมีแต่เรื่องไปหานัตตี้ก่อนแล้วกันนะที่นัดเจอเอานี้เหรอมาตรงนี้แล้วกัน69 เลขสวยใช่สาวเฉย How nice to see you, my young friend. นัดสาวอีกแล้วใช่คุยสาวให้ครบ These rocks have seen better days. ไปที่ไหนก็มีเรื่องไม่พักเลย ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณ69 บาทครับมีไม่พักเลยนะ Are you ready to put an end to Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. บอกอย่างนี้แหละสาวๆลุม We must gather สาวๆลุ information มล้อ from ม the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agapes Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. อุ้ยก็หกมีดสวัสดีครับ What are we looking for today? อัปเกรดเท่าไหร่ครับ 7,500 ขายของก่อนแล้วกันนะขายไปเถอะขาดอีก 3,500 นะเดี๋ยวผมมาเอาเก็บไม่กวาด Being an officer of the law in a quiet village like Hogwarts. ร้านบัตเตอร์เบียร์ The Mrs. Three Rabe Boomstick should be nearby. Rude awakening her first days at Hogwarts. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him.
Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. What about the dark arts? It's pushing the boundaries of magic. เรียกค่าไถ่ล่ะไม่ใช่เรียกค่าไถ่จะจับ Some เป็นตัวประ evidence กัน worth hanging on to. Thank you. งอม I hope it's not too late. Now, to find Mr. Bickle's other two friends. โอ้ยตาแตกแดดจ้าสงสัยวันนี้ร้อน Otto Dibble หิ works มะ for เต็มเลยนะ that แต่ร้อน I should check. Please tell me you didn't take it. But perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, NPC หน้าเหมือนประเบิร์ตมากกว่าตัวละครหลักอีกใช่เหรอ and smiled. He หน้า said, เหมือนเหรอ your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this ผมอยาก every so ให้ often. ตัวละครหลักมีหนวด I've been มากเลย able ว่ะ to cover for his requests until now with some แต่ต้องไป creative หามอดมาเติม but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering ไม่มี evidence สวั to สดี take ครับ Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to อาจ find จะ the เป็น last ญาติ of Mr. Bickle's อาจจะเป็น friends. ญาติห่างๆก็ได้หน้าขาย Agabus Filbert must be around here somewhere. Hello there. อุ๊ยประตูเลยเลเวล3โอเคจบแล้ว Excuse me, Mr. Filbert?
I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry with its exquisite gold plating. แวะมาบอกฝัน watched ดี helplessly, lying there in ไป my นอน entranceway ฝันดี as ล่ว he งหน้า walked อ๋อ away with the book, ง่วงแล้วเหรอ laughing as he went. I was นี่ shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. นี่ไงมีหนวด You ร่าง can ในอนา pass it คต on to anyone who may be willing to help. ได้อยู่ ได้อยู่ Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. ใครหาวโอ้ Find myself scurrying. ฮาโลนี่เขาเป็นมาเฟียเหรอมาเฟียนักเวท It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. บินกันไม่ได้อ้าวโอ้อยู่ในฮอกมีด อย่าบอกนะว่าแป๊บหนึ่งเขารู้ว่าเธอไม่รีบหรอกพูดเหมือนรู้ว่าผมแอบหาว มันมี NPC หาวคงสอนไม่ได้แอบหรอกคงสอนหาวเลยใช่ไหมใช่หรือเปล่าการหาเป็นโรคติดต่อใช่ก็ต้องขออนุญาตเลยนะฮะขออนุญาตโอ้โหเดี๋ยวมาเอาได้ไหมปิดเควสอยู่อะเดี๋ยวมีไกด์เราจะลืมก่อนไหมว่ามันอยู่ตรงไหน Natty must be around here somewhere. Revelio. Natty's wand. กายสิทธิ์ She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. รอยเท้าอยู่ในนี้ Nosy little students get what's coming to them. Revelio. Natty must have been taken this way. I need to find her quick.
ทำเควสก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บled to this room. เอาไปเก็บ There must be another way forward. Accio. A hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. I'd better be sure I'm not seen. ได้เลยมาครับ It's not gonna work. Using that girl as bait. Ambulance coming for her. We ought to just kill her. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. I may go to Hogsmeade later, stir up some trouble. They need to be reminded that we're still. Is that you, Royland? When we're done here, I'm going straight to the Hogshead. Or perhaps I'll just go now. เอ้า Expulsion! ต้องกลายเป็นไก่ Quite conducted. ปั๊มเขาให้ปั๊มเขาให้ตุ้ม Flash of inspiration. Places. Defender. Confringo. What are your thoughts on expulsion? Incendio. Had enough. ตัวแตก Might want to look up. Defender. Expulsion. ปั๊มเขาให้ Bombarder. ปั๊มเขาให้ For that. Defender. Accio. Arresto momentum. ฮ่าตัวแข็ง Leviosa. โหมันแข็งแกร่งเกินกายล่างมันไม่ได้ Expulsion. ตุ้ม You pay for that. อุ้ย Revelio. ไข่โอ้ยไข่โอ้ยไอ้พูดอะไรโอ้ย Accio. Guardian Leviosa. โหลนี่ Revelio. มีอะไรล่ะ ของส้มคืออะไรล่ะเป็นเสื้อผ้าที่ยังระบุเขาเรียกว่าอะไรยังระบุชนิดไม่ได้ต้องเอาไปเปิด identify ก่อนถึงจะใส่ได้จะบอกว่าใช่มาถึงอันไหนวะเนี่ยนี่ไงของแต่งตัวนี่ไงไม่ได้เปิดเลยได้มาเปิดเฟส
เก็บนู่นเก็บนี่แล้วเราก็ไปเปิดกันอ๋อมันมีคนอยู่ข้างบน We should speak to her again. Perhaps she'll tell us where we can find that friend of hers. I'm not hearing. Exposo! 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 Expulsion! Expulsion! Police for action! I'm just warming up. To your knees! หยุดดิ Expulsion! Expulsion! Arrest owner then. Death from above! Defender! Configure! Bombarder! Revelio. The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. ให้ทั่วก่อนฟาร์มให้ทั่วก่อนRevelio. Natty must be here somewhere. You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. He will tell you what you need to do. Over here. I need your help. Revelio. อุยยามันมีหีบซ่อน Alohomora. Otto Ripple Love Letter ไปหาที่ไหนวะ Incendio. คุยกันแล้วกันนะ Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. ทานาเซียสวัสดีครับ These จิ๊ก locks ซอ are ว์สวัสดีครับ cursed. ผม And there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free กู us. ป่าเล่นแล้วปวดหัว I ติ้ need ว you to find my อ้าว wand. ทำไมอะ Mr. Rabe, I เวียน found หัวเหรอ Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken.
Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And ตรง thank กี่ you, โมง my นะ friend. ไม่รู้ว่ะ We owe our lives to your bravery. I may be too weak to ตรง disapparate นี้ with you ลาก both, ยาวไปตี 2 but ตี I can 3 try. ตลอดเลย You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. มีจดหมายไหมนัตตี้เธอเห็นจดหมายหรือเปล่าแนทนึกว่าออกไม่ได้แล้วเงยตี 3เวลาประจำแหละมันก็ไม่ได้ประจำนะเอาจริงๆก็มีแต่เกมนี้แหละประจำ Revelio. ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเกมอื่นนี่เที่ยงคืนตี 1ก็ไปแล้ว Revelio. หาจดหมายเนี่ยหมายรักอีบนั้นป่าวะข้างบนป่าวะนี่ไง Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. จดหมายชู้แน่ๆถ้าเป็น IE ตี 5ดูแวว I4 ก็น่าจะอยู่ยาวอยู่นะไม่ชัวร์เคยอยู่ยาวตอน IE 8แล้วแบบเข็ดเลยสว่างแดดออก Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabel right? He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Yes, officer. Do you have enough evidence to take down รถสวัสดี Harlow ค and รับ the rest of Rookwood's lot? Well, it's IE certainly แม่ a ง good รอ start. ไป7 โมง We shall see. But you can leave this to me now. My God Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Does it get any more cozy than Hogsmeade? ไม่เลย
นี่จำได้หลังนี้กลางคืนพอดีเลย Mine now, Demi guys. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. Hello, Hamura. After we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. คนบ้านอีกแล้ว ไม่ได้เป็นนักเรียนนะเป็นโจรอีกไหมอย่างนี้แหละไม่มีแล้วนะบ้านไม่ใหญ่เดี๋ยวเควสอะไรวะเล่นมากี่ชั่วโมงแล้ว2 ชั่วโมงนะกลับไปที่นี่ก่อนดีนะเกมนี้สับพอเข้าใจไม่งั้นแปลกันยาว เนี่ยมันเป็นแบบบิติชอะมันไม่ได้แบบโบราณเลยถ้าแบบวิชเชอร์มาเนี่ยมึนตาแตกไม่ล่ะพี่เห็นมอดภาษาไทยมาแล้วใช่ก็จะได้ Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. เชื่อแม่งโคตรมึนเลย Deke knows that you โบ want ราณ to แม่ง learn เยอะ about all sorts of beasts. And Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Nat he mentioned. The one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well. Which means it could be in danger. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. โอ้ไปช่วยเหลือฟินิกซ์ก่อนไปช่วยเหลือผมจะไปห้องน้ำเดี๋ยวป้อนข้าวป้อนน้ำก่อนตัวเล็กกินจ้ากินข้าวรอยืนรอกันเลยนะชอบให้ผัดขน น้องอีกตัวหนึ่งไง
แปลงขนหน่อย Accio, Wingardium Leviosa. นี่ไปเดี๋ยวมานะครับYou are the talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We have come so far. We should discuss the next steps in our plan to stop Harlow.
น้องหายก็ยูทูบไม่แจ้งเตือนอ่ะเอาแล้วในดิสคอร์ดไม่เตือนเหรอมาดูน้องๆก่อนวันนี้ยังไม่ได้เยี่ยมอะไรวะยังไม่ได้เยี่ยมน้องๆเลยสัตว์ก็ต้องเลี้ยงนะใช่คนก็ต้องฟาร์มขัดสีชวีวันก็กินข้าวกันแล้วตัวหนึ่งไปไหนวะกดผิดหูอื้อกันหมดเลย น้องตกใจนี่อยู่นี่อัพชุดอัพไปแล้วอัพสิมันจะไม่อัพเก็บน้องครบยังเลยครับผิดจ้ะขอโทษได้เปล่ามือมันลั่นน้องแวะกินข้าวอ่ะกินกันอยู่เลยนี่ซึบตัวหนึ่งไปไหนเอาด้วยเล่นตอนนี้แล้วกันAccio, Wingardium Leviosa. เล่นบอลนี่เราเก็บคนไปยังวะเก็บแล้วโอเค Thinks you should be proud of all the potions you've brewed. เอาละดูชุดใหม่สิไปนี่เลยหมวกใส่นี่ใส่นี้เหมือนชาวนาดูเหมือนชาวนาเลยเอาไหมครับใส่นี้ไหม
พี่หลอมเรดนี้ด้วยเอ็ดไม่ได้นี้คนฟินิกเฟดครบแล้วเนาะครบก็ใส่ครับโอ้นี้ใส่เพื่อมือกันกอบปิ้นครบแล้วมันคออย่างเท่ผมจะไปมีดมันมีเควสตรงนี้เหรอเฮ้ยเอาทำไมมีระบบ alternate experience อย่างติดเลย Sometimes it seems all ไม่ใช่นัก roads เรียน lead แล้ว to Hogsmeade. Stick to fighting amongst themselves, if you ask me. That's what my mother used to say. An honest day's work, an honest. Is everything all right? Oh, bless you. Oh, thank you จา for นศาสตราจารย์ให้ asking. แคทประเดิม Betty หน้ายังเหมือน and no, everything is not all right. It's my dear friend Hazel. She's in trouble. Hazel? Yes. จดหมายหน้า Oh, ที่ she's เข้า a unicorn. Known her for years. She doesn't like to leave the forest, so I visit her once a week to brush out her mane and bring her some treats. Her coat is glorious. อันดามันสวัสดีครับ The last time I saw her, we were violently attacked by a pack of wolves. Hazel, loyal friend that she is, leapt in front to protect me, and in the process, I fear she may have been injured. I'm sorry to hear that. I want to help her, but she seems to have gone into hiding. Out of fear, I'd imagine. I know you Hogwarts students learn a fair bit about caring for beasts. Perhaps you could find my unicorn friend and get her somewhere safe so that she can heal.
I'll keep an eye out for your unicorn friend and take her to safety if I see her. Oh, you're จาง a สอนสัต good ว์มืด soul. I can always tell. Please, don't risk your own safety, though. I don't know precisely where she is, but I can tell you that her den is north of Hogsmeade. And although I haven't been able to brush her lately, I imagine she still has the brightest, most beautiful coat of her entire herd. จับยูนิโคลนเหรอ You'll know her by her brilliant coat, and be warned, she's a stubborn. She may need some convincing to come with you. I need to look for a unicorn with a beautifully bright coat. It sounds as if she's in trouble. Oh, hello again. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As always, I have a special prize for you. ใช่ Special Price แต่ก่อนอื่นขอขายก่อน Special Price เลยนะ 7,500 เลยนะ เพื่อนเรียกเพื่อนแล้วกันนะ Thanks for stopping by. Hope to see you again. ขาดอีก 2,000 เดี๋ยวไปหามาให้ Secret is do the hard one. ชุดบ้านกริฟฟินดอร์แบบตะโกนใช่กริฟฟินดอร์ Off on another adventure, are we? Wonder who lives here. I should investigate. เออ Confringo. Incendio. Bombarda. เอ้าทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน Confringo. ตั้งมันแล้วกัน โอ้ยออกไป3โดเบลหนูไปก่อน ตาลืมไม่ไหวแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ Hazel must be here somewhere. อุ้ยครับนะจับตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะ Glacier. Come on, Hazel. Zoom. I can take Hazel back to a vivarium now. I should let Madam Bugbrook know she's safe. มันตัวเมียเราได้ตัวเมียมาใช่ไหมตะกี้ใช่ตัวผู้ไหมนี่ใครเซนทอร์เหรอเซนทอร์ว่ะตัวเมียเหมือนกันหรือมันมีแต่ตัวเมีย
ห็นแต่ตัวเมียทำไมยูนิคอร์นอยู่ในที่ที่อันตรายยูนิคอร์นชอบสาวซิงนะดูไหมเดี๋ยวCome, this is almost too. Enjoy stealing hippogriffs, do you? disarm ล่ะรอแป๊บ Wingardium Leviosa. I'll get that goblin and helm look. back. Hopefully by rummaging your corpse. If it isn't Nora Treadwell. เลิกพูดเลิกพูดพูดตัวเมียลูกตัวเมียเหมือนกันไปแล้ว ไปก็ได้ตัวเดียวก็ได้วะ I dream of making a better world. That's proper fable. Expelliarmus. Somebody enjoys. Confringo. My friend. Easy. Bark. Protego. Who do you think you are? Glacius. You'll know what's the night. Protego. Descendo. Oh, stand your little diesel. ตกไปนั่นแหละพายกลางอากาศซะ Come back here. You're a slippery little shrimp. You'll have to fight eventually. Nothing more than luck. Wasn't nothing. ทำไมมันโอ๊ยลืมสีแดงแรงฤทธิ์โอเค You're a little sod that saved Treadwell. Thought we'd forget about that goblin helm you nicked. What's that? Enjoy that. เดินไปไหนเราเดินไปไหน Oh, too hard. No. เจอแต่ตัวเมียว้าไปหาช่วยยูนิคอร์นได้แล้วนะครับกับมีดมีใครลองเล่นไอ้นี่ยังวะต้องมีคัสบรรยายให้หน่อยแต่มันน่าเล่นนะอยากเล่นมากเลยโหลดมาแล้วด้วยยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยจะมาตอนกลางวันก็ไม่ตื่น Hogsmeade, here I come. ได้ยูนิคอร์นมาแล้วครับ Madam Bugbrook, I found your unicorn friend Hazel. Oh, what a relief! Is she all right? Are you all right? Do you have a safe place for her to stay? We're both fine. And I have a safe place for her at Hogwarts. You've a kind heart, you do. I'm relieved and คุณ thankful โดน that ป้าย you'll ยา take เฮ้ย care มัน of น่าเล่น her. จริง I shall ดอฟ miss สวัสดี my ครับ sweet
pointy pony, but I know she's safer away from the poachers. Do give her a nice brushing for me, won't you? Take good care of Hazel now. กับออกวอร์ดนะแล้วก็ไม่มีปาร์ตี้หน้าหนาวจริงดีน่าเสียดายนะไม่รู้มีป่ะมีช่องหนึ่งเล่นโชว์ไปชั่วโมงกว่าป่ามุดท่อฮะยังอยู่เหรอเกมนั้นนะไว้ไหนดีเราไว้นี่ดีกว่านะแบบเฮ้ยมันติดลิมิตห้องเนี้ยโหขี่รถคู่ให้ดูหน่อยมาเบี้ยสวัสดีครับติดลิมิตข้อมูลไปขายดีไหมวะไม่อยากขายเลยอะหรือเป็นเพราะไม่ใช่ที่มันอยู่ตรงนี้ไปอีกที่หนึ่งตรงนี้ก็มาชอบเราชอบงำอุ้ยเก็บเขายูนิคอร์นได้แล้วไอ้ยังไม่ถึงเวลาของพวกเจ้าสินะอะไรต้องประสงค์จะเป็นบ้านต้องประสงค์แล้วนั่นน่ะสินะไม่มีเห็ดไว้เต็มมีนัตตี้อยากไปช่วยฟินิกซ์ป่ะเอาหน่อยโอ้ my god นี่เควสใครเนี่ยทำล็อกรอบฟินิกซ์อยู่นี่ล่าสุดแม่บ้านเล่นแม่มดผมไม่ได้เล่นวอร์โซนเลยอ๋อ Nice to see you, my young friend. เรียบร้อยโดนยึด Revelio เสื้อแวะอีกแล้วไม่ได้เจอผีเสื้อนานเลย Merlin drop เลงกับบิน
ไหนเนี่ยไปไหนนี่เหรอของตกแต่งบ้าน Revelio. ตรงนี้ก็น่าแหวะว่ะเนี่ยข้างหน้าเราหน่อยไปเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะแมวเต็มเลยว้าวแมวConfringo. Accio. Wingardium Leviosa. Confringo. Man. Depulso. Oh, มือ Flipendo. Arresto momentum. ปิด Confringo. ออมสินสวัสดีครับชุดอลังการมากใช่เดี๋ยวนะ Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. ปึ๊บ Confringo. เอามือปัดใยมันก็ออกแล้วมั่งหรือว่าใยมันเหนียว Shame I didn't have an audience for that one. Oh! ขาหักแล้วมั้งยายหย่องยายเยาอัดนัวนะอันนี้
but a purse made of unicorn skin. My skills are wasted doing this. แค่แข็งตอนมันโจมตี Well, he wasn't looking at something. นี่แน่ Protego! Confringo! Someone over there. อะเดะอะเดะอะเดะ Are you even trying? Protego! Avoiding our problem. Just have rest on the Incendio! You're the little Glacius. You're that hippogriff thief. Protego! Was that meant to be an attack of some sort? Leviosa. ไม่ต้อง What is happening? อยู่เฉย You may want to move. Glacius. Marvelous strike! Is that all they're teaching in school these Arrest days? on the lesson. Incendio. Glacius. Confringo! You can't roll your way out of this. Incendio. Oh, it's actually quite beautiful. Confringo! นี่แหละ Dare slay one of โด my own. น You will fall! เดินอย่างโคตรเท่บอกเลย เดินแบบมาดิเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเจะพวกโง่ You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. ค่อยๆเดินเข้าไปA blockade. น่าจะเหนื่อยแทน Rookwood's poachers are already here. Oh. ไม่เอานะกระโดดนะฟ้าไม่อยู่อ่ะ Confringo. Cabalso. Could the phoenix be in there?ปิด Confringo. อุ๊ยใหญ่ยองใหญ่ยาว โอ้อ้าวจะย่อทำไมล่ะจะเท่ซะหน่อย Confringo. ช็อตนี้พี่ทำไฮไลท์ ไปไม่ได้ ก็คือถ้าผมลงไปผมน่าจะตาย งั้นไม่ไปเลย จอเล็กแม่มุมไม่ไหวจริงๆขนลุก What? No. You've seen how much a single feather. Just imagine the whole blooming bird. Oh, should have stayed at the castle. Incendio. Die before you have ไม่ทัน Confringo.
เอ้ยเอาทีเอาที Is it you who've been casting Expelliarmus and he had plans for that incendio? Where's that goblin hell? It isn't Nora Treadwell's guardian. Stupid, I'm afraid. You get him. None of that. I will not get Descendo. Marvelous. No. Good. Nothing for one. You dare slay one of my own. You will fall. It's shameful what you've done to helpless beasts. Confringo. สวัสดีครับเก็บสิ โอ้ตังสัก500ไหมจะดีงามมาก Confringo. รอคุณดาวก่อนไม่ค่อยอยากเดินผ่านเท่าไหร่โอ้หีบหน้ากากนี่อีกแล้วเหรอWhat? This should be fun. You took that goblin helm. ใครก็ได้ช่วยแปลงหน้าเป็นสัตว์หน่อย You need that. Student who released Treadwell. Held your own. Back in the fight. โอ้ยแค่นั้นแหละ Afraid to take a hit. Leviosa. What are you doing? You tried it. Glacis. Leviosa! Sendo. How's the view? จะเล็งตัวนู้นไปโดนตัวนี้มาดิDescendo. Leviosa! One hides from me. I'll spot you like a streeler. Leviosa! Running home. อยู่ไม่อยู่ Shall we finish what we Leviosa! started? Damn you! Arresto momentum. Would you like me to put you down? Glacis. Leviosa! How's the view? ยังนะ Leviosa. นี่โดนมั่ง ไก่เป็นไก่ โอ้เต็มหน้าเลยค่ะ Pay for that. Glacis. ไม่ต้องอยู่เฉยจัง This is a fast way to get yourself killed. Do you know that? นี่ไง The beasts are safer now.
อยู่ใกล้ขนาดนี้ต่อยกันเลยเถอะ The Phoenix. ที่นี่โอ้น่าจะจับยากน่าดู It almost seems as if it wants me to follow it. จะให้ I ตาม need to นะ find it before the poachers do. Let's get this out. You shouldn't be here. Arrest on the left. Descendo. Compulsor. ไม้ล็อก There it is again. ไหนมึงเห็นใครยังไม่เห็นใครเลยเนี่ยไอConfringo. Ừ. อร่อยโอ้ยมีท่าโดดน้ำด้วยเหรอเนี่ย เล่นมาตั้งนาน Confringo. Confringo. Ai đó, cái mang mum. Confringo. Accio. Descendo. Compulsor. Ugh. Shame you're so foul. Ôi. Descendo. Defendo. Confringo. Ủa,ปากกลัวไม่ใช่ปากอ่าวโหล Well, if it isn't the little hypocrite. สไลด์คอนเชอร์อ๋อโอเค Confringo! I'll bet that one hurt. Stop sticking around like a Bombarda. Let me out, son. Expelliarmus. Let me out, son. Coward! Fight me fairly! A lucky shot. Glacius. Arrest on the left. Done. Leviosa. Let me out, son. Mind yourself! Arrest on the left. Still! โอ้ Let me out, son! Leviosa. Tiger! Stop that! ขอเคลียร์เลนเจอร์ก่อนนะ Arrest on the left. Glacius.
โอ้โห I'll be warring him for next. What have you done? Confringo! Did I hurt you? Presumpto! นี่ไงทุบไปดิThat was for High Wing. The beasts around here can sleep a bit easier now. ยาจะหมดอีกเยอะมีอะไรเหรอไม่มีเลยจะย่อทำไม Confringo. กลับไปเติมยาอีกรอบไม่มีนะนี่ต้อง Bombarda. ทำสิ่งไปนอนแล้วเหรอฝันดีครับลุงแมงสาบสวัสดีครับโอ้ออกข้างนอกแล้วอย่างนั้นเหรอว้าวพี่นิกขออนุญาตจับได้ไหมครับ Hello. I'm here to help. I can take you somewhere safe. อุ้ยยินยอมด้วยว่ะ Let's get you back to the room. น้อง Deke's going to be น้อง pleased. เห็นว่าเรามาช่วยฟ้าสุมานสวัสดีครับ Prove dangerous if I'm not careful. มีโจทย์ล่ะต่อยเลยปะล่ะโอเคมีโจทย์จริงด้วย Confringo. โจทย์เบลเลอร์เลย Defender. Confringo. Confringo. Defender. ปั้มไว้ Confringo. Bombarda. โอ้หยุดดิเอาด้วย 8 legs is simply too many. Confringo. Bombarda. Depulsor.
แล้ว This เข้า looks เป็นรู intriguing. ทเฮ้ย เดี๋ยว มีหมักลุกผมต้องเล่นปะเนี่ย เอาละอ๋อ Revelio. หายแล้ว เดินไงอ่ะ Accio. Guardian Leviosa. น่าจะวางให้ถูกที่ เราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนถูกที่ปะ Wingardium Leviosa. แล้วมันนอนน่ะ Confringo. ยาจะหมด Wingardium Leviosa. นี่ไหมนี่ไหมเอ้ยเล่นไม่เป็นด้วย Revelio. มานอกจากจะเกลือแล้วยังเจอปริศนาที่เล่นไม่เป็น หายแล้ว อันอื่นยกไม่ได้นะ Wingardium Leviosa. อันอื่นยกไม่ได้ ยกได้อันนี้อันเดียว I should investigate. Revelio. ยากจังวะ เล่นไม่เป็นอ่ะ กลับแล้วกันเป็นไรหรอกหนีไปนอนก่อนหนูหลับตื่นกลางไม่ไหวแล้ว แล้วก็ตอนนี้ตี 3ฝันดีครับฝันดีครับน้องก้าวรอไขปริศนาไม่ได้อ้าวไขไม่ได้จริงๆอ่ะไม่เป็นอ่ะหมักลุกอ่ะแต่มันไม่ใช่เควสไงอันเนี้ยไม่ทำก็ได้กับฮอกวอตส์อะไรแปลงร่างแปลชิลลี่สวัสดีครับตกลงยาสับปะรดเป็นรสยังไงก็รสสับปะรดนั่นแหละสับปะรดแปลงร่างไม่มีแปลงร่างเลยแปลงร่างนี่อ๋ออุ้ยบ้าบอ Wingardium Leviosa. แล้วเล่นไงต่อหายแล้วเหมือนต้องวางให้ถูกที่เลย
หาคือไม่รู้ว่าลูกคาดอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ลูกคาดอยู่นี่ให้คนเล่นไม่เป็นหาลูกคาดและของที่ได้ก็คือเกลือไปดีกว่าไม่น่าทำDid you find the phoenix? Yes, Deke. And I rescued it from the poachers. I have it here. It's safe. Remarkable. Well, what are you waiting for? Deke cannot wait to... จะออกน้องจะออกMy heaven. ว้าวเปิดโซนใหม่น้องไปเองเลย น้องบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอง What a beauty. You keep it close. Professor Weasley and Deke were right to tell you about the Room of Requirement. Look at all you've done, and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now, because of you. I couldn't have done it without your help, Deke. Thank you. Deke is grateful for the kind words, and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deke a sense of peace Deke hasn't known in years. Deke will always be here for you when you need him. Wow. Deke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. กินยาเลยครับดูเวลอัพขออนุญาตไปดูฟินิกแป๊บหนึ่งโซนพื้นที่มันเป็นยังไงล่ะว้าวน่าเอานกมาไว้ตรงนี้ไหมนี่ไงฟินิกบินอยู่เราปัดแปรงขนได้ป่ะน้องเขาให้จับไหมหัวโคตรใหญ่ดูหน้ากินงำดูที่สร้างอะไรได้บ้างไปตรงไหนดีวะตรงนี้ก็ได้มั้งมันไม่สมมาตรอะตรงนี้แล้วกันมีของเล่นที่ฟินิกชอบอยู่นะวะนี่ Accio, Wingardium Leviosa. โ
แล้วโอ้ดิน้องเล่นปะ เอ้ยเล่นว่ะเอาว่าผมเอานกมาไว้ตรงนี้ดีกว่าอนุญาตมูฟ I'm not going to hurt you. น้อง Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed.ทำแบบนี้ได้เลยมั้งออกอยากไว้ข้างบนมากเลยว่ะแต่ตรงนี้แล้วกันนะมันจะบดบังทัศนียภาพไหมนี่ไงไม่รู้จะวางตรงไหนตรงนี้แล้วกันนะเดอะซิมป่ะนี่ใช่เดอะซิมน้องช้าน้องเดินช้าใช่เดินช้ามาผมจะเอาพวกมูลคราฟมาอยู่โซนหนึ่งProfessor Howard will never believe this. นี่ด้วยเหลือไว้นี่ขัดสีชวีวันน้องเขากินอยู่ง่ำแอลหมดยังวะโอเคเปิดแล้วไม่รู้
มันไม่ได้บอกก็เล่นไปกี่เปอร์แล้ว บอกแค่นี้ก็ดูเอาอันนี้ครับได้ identify เช็คDick thinks you should be ดิ๊กนายจะพูดแต่ประโยคเดียวไม่ได้ น้องหิวน้องงำงำตัวไหนอีกตัวนี้ยังไม่ได้ขัดขัดเล่นน้องก็ชอบดวงจันทร์ซึกคอกด้วยอันนี้ยังไม่ได้ทำคอกเลยไม่มีถ้ำตรงนั้นด้วยเหรอไม่เห็นน้องบังไม่มีอะไรเก็บปะมันจะชอบมีขีบซ่อนอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นของตกแต่งนั่นแหละไปไม่ได้นะตันแค่นี้นิยกสวัสดีครับ thinks แสดงว่า you ที่ should be ที่หลัง proud of all the มี potions you've brewed ไปดูตรงทะเลมันมีกีบให้เก็บเหมือนกันของมือใหม่นะแว่น
ซื้ออุ้ยนี่อัพเว็บ3ได้จัดเลยเปลี่ยนเจมด้วย เห็นอันนี้เลยเปลี่ยนแล้วกันเวทขาดอย่างเดียวนิดอัพเต็มแล้วนี่ขาดวิธีที่ได้กัดป๊อปยังไม่ได้นะนี่ได้แล้วจัดมอบสวยครับตังค์เรามีเท่าไหร่เล็กดินะครับตังค์ ไปเควสก่อนก็ได้ไปหาแนตตี้บ้างอ่ะแนตตี้เธออยู่ไหนนี่ว้าวฝันดีครับจะลงกี่โมงยังไม่ลงตอนนี้นะน่าจะเล่นไปอีกสักพัก What are you up to now? You! It took us 3 days to find your brother, and your mother almost squashed him first. You know how much she hates government. I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone.
เศร้าเลย And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. 100 คะแนนแดกกริฟฟินดอร์เป็นได้ไหม ศาสตราจารย์ใหญ่ไม่อยู่นะตูดีHello, Hamora. Hello, Hamora. โอ้ย what do we have what we have here แล้วเราก็นอนเฝ้าเลยไงนอนเฝ้าเดมิไกส์ Mine now, Demi-guys. ของฉันแล้วนะเดมิไกส์เรามีกี่อันแล้ววะมันต้องเก็บทั้งหมด13อันปะ3 หรือ 14เนี่ยแหละมีแค่4นะ ยังขาดอีกเยอะเลยอะไรอยากกินบ้างอ่ะน่ากินมากนี่ก็เหลือเควสอันนี้เจอเป็นนัดเจอเซบาสเตียนที่ไหนโอ้ได้เรียนกันบ้างไหมเนี่ยแต่ละคนกินไม่เก็บHandy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. มีแคมป์ตรงนี้นะมีหีดนะก็เล่นเลยไงมีคนนอนตรงนี้Revelio. Tell you what I'm thinking. I'm thinking we could steal some beast. What was it? Nice try! Flipendo. Descendo. I think not. Let's play. Child's play. Reducto! What? Glacius. So close. Descendo. Accio. Flipendo. Descendo. Levioso. Glacius. Flipendo. Bombarda.
Your poaching days are over. นักเลงซะด้วย Revelio. ทำซ้ำๆได้เลยเพิ่มไหมมันได้นี่ไงมันมาปลดล็อกคอมแบทหรืออะไรนี่แหละเนี่ยมันเอามาปลดล็อกข้างล่างเนี่ยเฉยๆทำก็ได้ไม่ทำก็ได้Didn't touch your hell. Oh, thank you for making me the first one. As if you could get accustomed to that. Descendo. Don't do try again, I beg you. I can do this for hours. I won't rest until you're dead. Slam the living 30 the cow Descendo. ไงวะ Missed me. เฮ้ยดิ Get away. Accio. Descendo. ไม่ค่อยเก็ตอันนี้ไปท Oh, little moon calf. ำเอาเลยก็ได้ Far from home. โอ้ยาไม่มีไปก่อนอย่าห้าวลืมเลยแล้วยาไม่พอสลิปปิ้งกระโดดใส่จังหวะกระโดดอะนะ Nothing pleasant about this coast. I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time it was a keeper named Neve Fitzgerald. She was unnerved by Isadora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine. I'll defer to your keeper friends, for now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see why the triptych led us here?
มึงตึงกับกูแล้วนะเซบาสเตียน เห็นแกน้องมึงนะตอนเนี้ย I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. I wonder why. ก็ยังไม่ได้ไปเปิดวาร์ปตรงนู้นเลย Raiding, I imagine. This mountain used to safeguard local hamlet peoples. But it's been abandoned ever since Ranrock took hold of the coast. ก็คือต้องขึ้นไปไม่บินไปเหรอRevelio เดี๋ยวบัตเตียนหาย I could fall dead asleep on my feet, I could. Thestrals overhead? Some consider them a bad omen. Not everyone does. ล้มแบบอนาคินไปเลย I know that. All right. I'm making small talk. I'm not going to trek up this mountain in silence.ขี่ไม้กวาดก็ไม่ได้งั้นป่านนี้ถึงแล้วเนี่ย I bet the Thestral nest is close by. Confringo. ไป Kill any who trespass. There they are. Let's go. Wait. เพลงอีกแล้ว Plan. I'm through planning. Quietly now. Up for a bit of dying, are we? I've never seen a sword like it. It's no talent. Enjoy. Show yourself. If you're there. Easily diverted. บอกไม่ทันว่ะโอ้โหเห็นมันไม่บล็อก unwise coming back this way. Oh, little magpie, like to be. Get away with that. Confringo. That was meant for me. โอ้ย Glacius. Levioso. And utterly pitiful despair. Bombardo. Stop me. Confringo. You don't think you can defeat me, do you? Expelliarmus. ใช่โอ้ Levioso. Put me, but then surrender. ยัง Resto momentum. They got what they deserved. What were you thinking? I was thinking about dead goblins. You could have got us killed. But I didn't. Looks like Ranrock's loyalists were heading further up the path. Let's keep going. ยาหมด
ยาหมดอีกแล้ว Revelio. Ramrock's gonna make everyone pay. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Did you hear that, Goblin? Ridiculous notions of ownership.ขึ้นได้แหละได้ You will regret. Expelliarmus. Protego. Confring. Stupid one. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. อย่าเกี้ยง Good wizard's a dead wizard. Ranrock's got that right, and I'll be most keen to help him achieve his goals in that regard. What I wouldn't give for a cup of mushroom tea. ง่วงให้หมดพวกเราอะ This must be it. Sebastian, wait. Wait? For what? Why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lord Gok said... Oh, your goblin friend? Stop it. That's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing. To find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lord Gok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine. Fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Agreed. อย่าดื้อได้ไหมจะตีเลยนะ เลือดยิ่งไม่ค่อยมีจะดื้อขอร้องเหนื่อย ทำงานกลุ่มคนเดียวน้องแมงสาบหนูไปทำงานต่อก่อนนะ ไว้มาหาใหม่ได้เลยครับถึงไหน ปริ้น11 เดือนแล้วขอบคุณมากครับ So far, so good. Charming. Spiders. How fitting.
Confringo. Defender. Confringo. โอ้ยคุณตีนไปแล้ว Protego. Stupefy. Confringo. Stupefy. Confringo. Sendo. Confringo. ได้โต Confringo. Defender. Bombarder. Leviosa. Confringo. Defender. Confringo. Protego. Stupefy. Bombarder. Sender. Leviosa. ลงมามีรางวัลที่ยังไม่ได้รับวันนี้ครับสวัสดีครับBombarder. Almost as good as if I'd done it myself. ตรงนั้นทางตันใช่ไหมฉันจะไม่ไปหรือยังไง Revelio. อีบอยู่ข้างบน Confringo. Confringo. Incendio. One nudge and that chest might have fallen. Oh, I think 3 nudges at least. Tan เนี่ยดูเหมือนตันแต่ไม่ตัน These spiders are determined to make a meal of us. I'm sure we taste better than a goblin dinner. Confringo. Protego. Stupefy. Confringo. Leviosa. Bingo. Stupefy. Descendo. Incendio. Defender. Protego. Stupefy. Confringo. Stupefy. Confringo. Annoying little beasts, aren't they? แมงรุม A staircase leading here. Whatever for? I don't think anyone's been here for ages. ตัวยังไกลนะ บางทีแบบมันไม่ทันตั้งตัว มันก็ยิงมันเลย Confringo.
Confringo. Bombarda. Look at this place. Not really my style. A bit much, if you ask me. Confringo. Potato. Stupefy. Defender. Carry on. Defender. Confringo. Incendio. Defender. Confringo. Incendio. Bombarda. Defender. Confringo. ตัวใหญ่ดีกว่า Bombarda. Getting through the cavern can't have been the only choice. Perhaps we should search for rooms. Confringo. Symbols like these before. Is finding these chests luck or instinct? รูทของอยู่นะเพื่อนอ๋อนี่ไงของ3นั้นน่าจะต้องตรงนี้ก่อนก็นี่ Can't get out of here quick enough. โอ้ยดีเติมยาแสดงว่ามีอีกบอสแน่เลย นั่นไงโปรอีกแล้วโอ้โหละอึดมาก โอ้ยบอกไม่ทัน Incendio. Potato. Stupefy.โอ้ย Propender. โอ้ยโอ้ลำคาญแต่งมุมที่หายเลยมึงรีบเคลียร์ดิไอ้บัสโอ้ Bombarda. Potato.
Bombarda. Potato. Potato. Stupid one. Stupid one. Confringo. Confringo. Incendio. Confringo. ฆ่ามันแค่นั้นแหละต้องการ Bombarda. Nice teamwork. Nothing like an angry troll to bring friends together. Oh, ไม่น่ากลัวกลัวมาเยอะ Revelio. Incendio. That troll certainly made a mess of things. Debris everywhere. Revelio. Reparo. That was a piece of work. More than one.อีกไหมเนี่ย Did you find something? A journal entry. Isadora was here. Revelio. Wingardium Leviosa. Levioso. Levioso. Revelio. มันเชื่อมกันไหมเนี่ย I'm out of breath after all of those stairs, but the view, well worth it. ให้ยามาเพิ่มนะดิด Incendio. ไปไม่ได้เพื่อนไปทางนี้ Another barrier. We can blast through. I'm certain. This can't be a dead end. Must be another floor above us. Bombarda. Almost as good as if I'd done it myself. This place can't have belonged to only Isadora. But the triptych pointed us here. There you go. Yeah. นี่ช้าสุดนี่ก็ช้านะกันนึงอยู่ไหนหากัน Another rune symbol. Feel as if I should be fluent in runic language by now. นี่ไง Bombarda. ไวสุดต้องเอาฟังเพื่อน Revelio.
Revelio. Could this be another area Isadora created? Isadora must have honed her skill with ancient magic here. I know from the memories I've seen that the Keepers and Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. I wish you could see one of her memories. The final canvas piece to the triptych. We've done it! Isadora should not have had to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the Keepers and Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. Up ไปที่ undercourt undercourt ก็ตีสองอีกแล้ว This is it. Don't keep me in suspense. Go on, place it. Another pensive. This is what we've been chasing. I wonder. What is it? Let's find out. I cannot bring my brother back, Father. But I can give you peace. Please, แล้วเซบาสดูด้วยอย่างนี้มันก็ยิ่งไม่ไปกันใหญ่ล่ะ Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. Thank you. That worked? It did indeed. Of course it did. It's goblin silver. I need something much bigger. All right. It would help if you could tell me more about what it is you're storing. Magic. Left over from a spell I devised to remove pain, but if used correctly,
Its power can be used to do even more good. Why did you want to store such magic away? I only need to keep it safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this unnerves some. Not everyone's ready to wield such power. Perhaps not. หัวใจเซบาสเตียนมากเลยว่ะฉันนึกแม่งดูอันนี้แล้วอะ She took away the pain. I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. We have seen that view before. The abandoned home in Felgroth, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. Yes, you're right. We saw what she wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall learn. The Keepers can teach you. I'm not sure that they would. The Keepers believe that removing someone's ability to feel pain, it's a highly complicated, unpredictable form of magic. One that should be wielded with great care. If at all. If at all? You've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. Please, talk to the Keepers. If not for me, then for Anne. บากใจ Why did the Keepers want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? วาร์ปกลับมาได้ไงเนี่ยแอบฟังเหรอหัวจะปวดอัพอะไรดีวะนี่เลยโอ้เวทอะไรเนี่ยเต็มไปหมดยังไม่ได้ทำอันนี้เลยเหรอเนี่ยจริงบดนี่ Help! I've been kidnapped! อะไรคือสีหลังคาวะ Sir, are you all right? You seem to be in some distress. All right? Do I look all right? I've been kidnapped! How can you be kidnapped when you're right here? What sort of question is that? Of course I'm right here. I've more than one frame. Do you only have one home? It's my other frame. It's been stolen. And by students, no less. They paid filthy thieves to steal my other frame. Oh dear. That sounds awful. Well, awful is exactly what Astoria Cricket is. She's behind all of this. She and her friends were moaning about me of all the nerve. Then I heard her plot to enlist a gang of good-for-nothings to have me stolen from the 3 broomsticks. That's why my other frame hung. Hovel of a place. Though I suppose one could do worse. I once knew a portrait who ended up in the Hog's Head. No one's heard from him since. Right.
So back to your frame. Ah, yes. There I was, powdering my wig, and the next thing I knew, I was being manhandled by rogues and carried off. As if I can afford not to be at my post. I do important work for the headmaster, and I need my other frame back at the Three Broomsticks. I could look into the matter for you. Oh, would you? How marvelous. Do it quickly, though, won't you? The place they took me to is quite beneath me. Off you go, then. ทำเควสให้รูปภาพนะ and behind them รูปมันหายไป So you say. โอ้ยโหลดอุ้ยแต่เวลาเรียนโหไม่ได้เรียนมาตั้งหลายวัน In today's lesson, we will cover a truly thrilling event. The Goblin Rebellion of 1752 and all its triumphant tragedy. But more specifically, we will address the devastating effect it had on the wizard mimicking industry. Throughout the many goblin battles, countless wizard cloaks were lost. Actually, we do know the number. 632. But history occurs outside the classroom. And look, it's time for my constitutional. One can practically osmose the history flowing through Hogwarts. I think the professor wants us to follow him. Now for a stroll to the bell tower entrance hall. Along with the rest of the castle, it was completed in the late early Middle Ages. The hall and the bell towers that loom above it contain myriad interesting artifacts. อาจารย์จะพาไปไหนครับอาจารย์ผีครับหมุนรอบหนึ่งGood to see you again. Recovered from that nasty bout of dragon pox, have we? That wasn't me, Professor. I'm new here. Are you? Well then, welcome. No doubt you're eagerly anticipating my analysis of various wizarding councils, codes, statutes, and of course, goblin rebellions. Not all goblins are rebellious. Some venture into wizarding politics, such as Eargit the Ugly. Some are talented artisans, such as Bragbor the Boastful. Did you say Bragbor? I think I know that name. Well known for his metalwork. I would imagine much of his goblin wrought iron and silver has survived to this very day. Oh, of course. Odgok said he was an ancestor of Ranrock. Where were we? Oh yes. Back to our class topic for today. Grimbold Weft. Another notable historical figure. He's right nearby. Revelio.
นี่ไง Oh, yes. I see you found Grimbold Weft. Yes, I rather enjoyed seeking him out. The thrill of these scholarly pursuits. I know the feeling quite well. Now, let's turn our attention to the agreeability and general good nature of Sir Ashbuttle. He's also nearby. See what you can learn from him for your next assignment. Standing in eternal but symbolic watch over the bell tower is a retinue of loyal knights, or rather, This is a centuries-old likeness of Pangadon. Fearless mouse hunter and devoted study companion. People have always loved him. อุ้ยเจออย่างไว His เจอแล้ว fame was not one. เจอแล้วศาสตราจาร Professor ย์ Binns, I found the statue of Sir Athpuddle. Ah, well. ใครเดินตัดฉากวะ Alas, เดี๋ยวหักเงิน Sir เดือนเลย Athpuddle's affability was his undoing. Died instantly trying to befriend a basilisk. Eye contact is not always to be encouraged. So beloved was he that even some goblins mourned his passing. Of course, that did not bode well with the rest of the goblins, most of whom could not abide mourning the loss of a หิวเฉย wizard. ลงไปทอดไข่เจียวกินน่าจะดี Pity goblins and wizards can't get along. True. But imagine how dull my lectures would be without goblin rebellions to discuss. History does tend to repeat. It is a series of patterns, a thought both comforting and disconcerting. The wise student, such as yourself, will learn from it. จบหลักสูตรประวัติศาสตร์ Would you please meet with me in the Great Hall? เอาเยอะ I have come upon a difficult time and It I is need written a by friend. those who do their schoolwork. โอ้ตามไม่ทันเลยเนี่ยเควสไหน ป๊อปปี้ ไปหาป๊อปปี้ก่อน ป๊อปปี้ พี่เธออยู่ไหน พี่อยู่ไหน ไอเลนดอลไอเลนเดลไอรอนเดลทำไมมันไม่ขึ้นในแผนที่วะโอ้ยมันบักปะเนี่ย Are you familiar with the hamlet of Irondale? At least It's I south like of the to say castle. โหเพิ่งมาตะกี้เลย We've all gone on another one of Binns' wild goose chases. Lodgok's getting himself into more danger than he realizes. เพิ่งขึ้นตะกี้ถึงว่านี่น่ารักอันตราย มีคนเผลอหลับอ่ะ กี่โมงแล้ววะ Off on another adventure, are we? อีก2เดี๋ยวจบไปนี้พักก่อนก็ได้ ตอนที่ก็เริ่มเบลอสตรีมก่อน It's you! Oh, I can't thank you enough for rescuing my dear Isco.
He often speaks of the bravery you showed. You have my คนนี้นี่หว่า undying gratitude. Hello, Mrs. Rabe. How is Mr. Rabe doing? He's resting at the moment, but seems to be in good spirits. ขออนุญาตไปอยู่ทีมจุ่มจอ He's lucky I found him in time. We both are. If I'd known what you were planning, well, let's just say I'm desperately glad you're all right. Rookwood's criminals aren't to be trifled with. Promise me you'll stay safe. Your bravery is to be admired, but taking unnecessary risks, well... Don't worry, Mrs. Rabe. I can take care of myself. Yes, I believe you can. Thank you again for everything. ป๊อปปี้จ๋าที่มาหาแล้ว Wonder if I'm safe to explore in there. เอ๊ะข้างบนมีอะไรมีเทียนโอเค มีเทียนกรุณานั่งรอสักครู่ที่มาแล้วน้องที่จะไม่ปล่อยให้ป๊อปปี้อยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว At least we're out of the classroom. I take it this means you had some luck at the library? It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive. Especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. I wonder if you'd go blind from staring directly at a moonstone. ถ้ำเหรอ Moonstone Garden อ๋อใช่ที่เซนทอร์บอกให้มาพึ่งมายังพึ่งมันต้องพึ่งนานยัง You don't think the rumors about the cave are true, do you? I suppose we'll find out, won't we? เราไม่ได้กลับไปทำยากูเป็นอ๋อไปว่าทางนั้นน่าจะเป็นทางไปต่อทางนี้อ่ะน่าจะเป็นทางไปเอาหีบไหมไม่รู้เดินดูกันอุ้ยจะชอบถูก Descender. Bombarda. Confringo. What is going on with them? มีผีเสื้อเอาผีเสื้อมาวางเนาะแสดงว่าทางนู้นต้องมีมันเป็นรูทของแน่เดี๋ยวขอย้อนไปดิพี่รอแป๊บรอพี่แป๊บหนึ่งป๊อปปี้ You are so adorable น่ารักเหลือเกินจุ๊บฮะคุณเจ้าแม่ชอบเชอร์อะไรอะชอบเชอร์เฮ้ยนอน Voipers. I beg your pardon? This must be how the rumor about the cave started. The Voipers song is said to drive anyone who hears it mad. มีทางไปต่อตัว
แต่มันไปไม่ได้ทางปิดโอเคแล้วผีเสื้อจะบอกนะชวนให้สงสัยจังต้องไปหาผีเสื้อมาก่อนเหรออ๋อไม่ต้องหาใกล้นี่เจอแล้วเฮ้ยอย่าเรียนแบบพี่เอ้ยได้พี่ไม่ว่า สุดแล้วอ๋ออ่ะมันไหลลง ว้าวมือระดับดิเจนเดอรี่ขออนุญาตจมจอการศึกษาสวัสดีครับสวัสดีครับจบนี้ก็น่าจะไปก่อนแหละเวทนี้พี่อย่ามองหน้าเราอย่างนั้นเขินอย่ามองหน้าเราด้วยสายตาแบบนั้นอุ้ยไปนอนก่อนดูช้ามาหลายวันแล้ว ได้ครับดีครับ Why am I not surprised? First the Fuipas and now this. Accio. We need to find moths for those spinners. แล้วก็ตามด้วยเลยสวยเกลืออะไรเนี่ยเต็มหมดแล้วแหละทำผีเสื้อไปมีคาถาเสกไม่ง่วงไหมไม่มีก็ดีนะAnother obstacle. No matter. Revelio. We can work out a way across. เฮ้ยมีตรงนี้ก็เราเอาน้องมาได้ไหม Accio. ปิด Lumos. Lumos. อุ้ยมีตรงนี้ด้วยLumos.
ขวา Lumos. Merlin, it's beautiful. Lumos. หนีดึง Accio. Corso. ไม่ใช่ Lumos. พอแล้วตรงเนี้ยลืมตรงนี้ไม่เอาแล้วถ้าปีเสื้อมาเอาไว้เปิดประตูYou did it. สวยแต่โจทย์อ่ะ I was hoping to do this again. Bombarda. Defendo. Glaciers. Leviosa. น้องแม่งโหดนะโอ้โห Dagger. Stupid. Glaciers. Bombarda. Look, where the water's bubbling. How odd. Should we take a closer look? You read my mind. ดำลงไปปรากฏว่าดำลงไปแล้วไม่ขึ้นมาอีกเลย แล้วก็จบเรื่องราวของ Hogwarts Legacy ในปี Even นาที more beautiful close up. It's got to be here. I just know it. ว้าว Confringo. Given what Fwooper's are known to do, I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind. Very funny. I was just thinking how it's proof that poachers haven't been here, assuming this is where the Moonstone is. Which means we're one step ahead of them. Well, we found what we came for. Now we just need to bring it to the henge. Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing, too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the Moonstone to the henge. Shall we? We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall. ไปเลย ไม่ต้องรูดของแล้วไปเลย That's the henge, precisely where Doran said it would ไม่มี be. อ่ะ But มี now เหรอ that มัน we're มี here, อ่ะ I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the Moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. Whatever it is, it had better have to do with Snidgets. The clock is ticking in that regard, isn't it? Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I think that's it over there. โอ้บินได้ไหมโอ้ไม่ให้ใช้ไม้กวาดอีกเหรอ
แค่นี้เองนะเดินก็เดิน How's your gran doing, by the way? Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that I'm the reason they went there. Surely she'll be pleased you've gone after the Snidgets. I hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it. I think we can safely say we know where the moonstone goes. วางเลย ว้ายคุณครับว้า Whoa! Oh. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one but 2 mooncalf dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on Highwing or I'd never have spotted it. It was the night Well, the night I met Highwing, actually If you don't want to talk about it, we don't have to. I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. Merlin? I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. From everything I've seen, you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. If you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the Snidget lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Agreed. I'm ready to leave if you are. กลับไปนอน
ที่ฝันดีนะไปนอนอู้ไม่จะขอดูเควสก่อนนะมันมีอะไรเพิ่มตอนนี้ก็รอยัลตี้เควสหลักมาแล้วแต่เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้สิพรุ่งนี้ว่าจะหยุดพรุ่งนี้ว่าจะพักก่อนอันนี้นอกรอบได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่พักก่อนไหมนี่ว่าจะพักโอ้ยเต็มคันนี้เพียบเลยคันนี้มีค้าไปเพียบเลยเดี๋ยวเซฟก่อนไม่ไหวแล้วเหมือนกันพักพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้มานะครับมีวันที่22ของเต็มนี่กี่โมงตี2:20โอเคพอก่อนเราแยกย้ายพักบ้างแหละฉันอยู่ดึกมาหลายคืนยังมีอาการเลยน่าจะต้องเว้นไว้สักหน่อยผ่อนนะพักผ่อนนะพรนะคะ ลากยาวมากใช่คือเล่นเนี่ยแบบเล่นเรื่อยๆไงก็เลยแบบไม่ได้ฟิกเวลาแบบตายตัวพรุ่งนี้หยุดใช่ไหมพรุ่งนี้วันอะไรวะวันพุธก็คือวันเนี้ยเข้าวันพุธเพลินใช่เพลินมันก็เลยไปเรื่อยๆนี่วันพุธพฤหัสเจอกันวันพฤหัสคืนพฤหัสลากยาวมากไม่หรอกมันเล่นเรื่อยๆไงมันก็เลยแบบไม่ได้ฟิกเวลานั่นแหละตามนั้นแหละ เก็บเควสย่อยอะไรอย่างเงี้ยมันเลื่อยเปื่อยเลยเลื่อยเปื่อยมากเลื่อยเปื่อยจริงๆ โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูกันจนจบนะฮะก็มีหลายคนที่ไปจุ่มจอกันแล้วก็มีปกติแหละใครจะมาอยู่จนดึกจนดื่น โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณมากฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับระวังอาการป่วยจากการนอนไม่เป็นเวลานะเป็นอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นอยู่แล้วอ่ะนอนไม่เป็นเวลาอยู่แล้วด้วยอ่ะไม่หายสักทีใกล้จุ่มจอโอเคฝันดีครับทุกคนพักผ่อนบ๊ายบายเจอกันราตรีสวัสดิ์ครับ